Nyob zoo na, ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, zoo siab hnub no kuv thiab poj niam ib tuaj saib pais saib muam thiab yawm yij ob tug nyob rau sab puag Pham Nguab no, tab sis ib tuaj txog ces tus muam thiab yawm yij ob tug kuj yog tuaj pais luaj teb lawm ces ib co ob tug qab tuaj, tab sis txoj kev tsheb mas me aiv thiab me tiag tiag na, txoj kev tsheb me me aiv thiab tsis muaj chaw lem tsheb li. Ces tau los lem tsheb rau nram qhov fab fab rau puag nram ub nram ub no thiab yom, ces cov lem ces yuav rov qab mus na yom, vim tias ib tuaj pom ob tug teb lawm thiab tab sis txoj kev me me quav ces kuj lem nyuaj tshaj plaws li thiab na, txoj kev me me aiv li ntawd thiab xwb na, fab fab kawg nkaus li na. Ces thaum li tau muab coj los thaij tso rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws saib na, rau yav toj siab ces zoo li no na. Rau sab toj siab ces kev phem thiab ces zoo li no, heev tag npaum li no tuaj mas tsheb los av daj rhuv tag li lawm xwb na, kev phem npaum no. Ntawm no nyob rau sab Pham Nguab na, rau sab Pham Nguab rau Noom Hej lawm thiab yom, rau sab Noom Hej lawm, txoj kev me me quav li no xwb. Zoo na, nyob zoo vim tias hnub no kuj yog yawm txiv kuj yog tias mob mob thiab na yom, ces hnub no kuj yog tias ib tau mus saib yawm txiv nyob rau sab Mees Qhas, ces tias poj niam mus khwv tau ib xyoos puag ncig ces khwv tsis tau ib yam dab tsi. Poj niam kuj yog tias khwv tau npaum qhov poj niam muab coj los nthuav rau txiv los rau sawv daws saib hais tias poj niam nws mus khwv peem ciaj peem tuag khwv tau ib pob npaum li loj npaum li no na, coj los tso rau txiv saib thiab yom, vim tias khwv tsheej xyoo ces tau pob li no coj los rau ua txiv saib. Li ntawd ces tau muab tso rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib tau pom nyob rau hauv no thiab yom. Ua li ntawd na, ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, tag nrho pab ntawm no ces kuj yog tias cov dab laug los rau cov txiv laug txiv hluas los, niam laus niam hluas tej sawv daws coob kawg nkaus tej, me tub xeeb ntxwv los xeeb lawm los kuj yog coob coob kawg nkaus li. Ces kuj tag pab tag tus kuj coob, yawm txiv kuj yog mob mob thiab, kuj tsis zoo thiab ces kuj yog tau mus saib yom, tau mus saib na, saib yawm txiv nyob rau sab Mees Qhas thiab li ntawd na. Qhov no kuj yog tias tau muab coj los thaij tso rau sawv daws tau saib ua dub, tso sawv daws tej me tub me nyuam tau saib tias txog rau thaum twg peb yog zoo li cas rau li cas yom, peb yam twg zoo li cas rau li cas no ces muab thaij coj los tso ua tshuaj cia rau peb cov me tub me nyuam tau saib thiab. Ua li ntawd, tab tom pub mov rau txiv noj, cov pub mov rau txiv noj thiab. Kuj noj tsis tau li yom, ces tsam no kuj yog tias noj tau me ntsis me ntsis lawm thiab, noj me me aiv lawm thiab. Ua li ntawd, tej zaum yuav rau siab noj li no mus ces tej zaum yuav muaj zog qhov zug tuaj lawm thiab, ces tej zaum yuav ua rau yus lub dag lub zog nws yuav rov qab tuaj loj zuj zus tuaj ces yuav muaj zog ces nyaj yuav tsis muaj qhov twg nyuaj lawm thiab yom. Vim hais tias nws kuj noj tsis tau ces sawv daws kuj yog txhawj xeeb thiab, kuj muaj qhov ntshai lauj txhawj xeeb lauj ces sawv daws kuj yog tuaj nyob tas zuv coob npaum li ib yam qhov nyob rau ntawm no sawv daws kuj yog tsib tw tuaj nyob zov, tuaj pua kev lub lav dlav dlav rau hauv no ces sawv daws tuaj nyob zov ces sawv daws tuaj nyob coob ib yam qhov thaij rau sawv daws pom no yom. Vim tias cov ntxhais tej ntxhais lauj tej ho lauj sawv daws tuaj nyob coob coob kawg nkaus li. Ces ua li ntawd yom ces thiaj li tau muab coj los thaij tso rau ib tsoom phooj ywg los tsoom niam tsoom txiv sawv daws coj los rau sawv daws tau saib thiab tau pom thiab rau tej me tub me nyuam tom qab kuj lawv tau pom thiab li ntawd na. Ua li ntawd rau coj nej los saib niam thiab txiv lauj sawv daws saib li no na. Vam thiab cia siab hais tias nyaj nej yuav caum thiab rau kuv thiab li ntawd na. Tsawv thiab. Tus nqa tais mov no yawm lam noj mas. So me me, so me me neb mam rov qab pub. Neb pub so, pub so. Ib sij pub me ntsis, ib sij pub me ntsis rau noj yij noj tsis taug li lawm na. Sij pub me ntsis pub me ntsis, txawm tsis noj tsis kam noj los sawv daws sij sib yuam sib yuam ces pub me ntsis pub me ntsis ces rau noj me ntsis me ntsis ces ua rau kuj noj lawm thiab ntawd na. Kuj yog muab thaij qhov no rau sawv daws tau saib thiab tau pom thiab li ntawd. Ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws los sib caum na. Ntawm no yog Yeej Tsim Thoj nkawd ib niam txiv. Twb ib niam txiv tuaj mus ua si pem Npauj Kiaub, tuaj mus saib nyuj sib nraus thiab tuaj mus saib nyab Pov nkawd, saib dab laug nkawd. Kuv mob mob plab wb los mus tsev os. Ib hnub no es kuv pw li pw xwb, kuv twb tsis ntsaj li ntsaj, hlo li hlo rau saum tsheb xwb, kuv twb tsis sawv los nrog thaub tham pem li. Kev nce toj kev nqis hav, nce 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 puag saum ub nqis hav ces nqis rau puag nrad. Ntawm no ces yuav los rau Mees Nws es Txais Nyab Npus Lis na. Tej kev ces tej toj roob hauv pes ces khuj lub no toj roob hauv pes tag rhuv xwb. No tab tom yuav txog Mees Nws na, txog lub zos Npab Kas. Txog kiag hauv Mees Nws lawm na, txog kiag hauv Mees Nws ne, txog kiag ntug nroog lawm. Txog kiag Mees Nws ces pais qhov no ces yuav pais rau Hoob Xaj ces yuav pais rau Xais Nyab Npus Lis. Txog kiag hauv plawv nroog lawm. Tus zuj zus kuv txiv no yog kuv txiv tus vauv, tus vauv Tsav Vaj. Lawv cov dej no leej twg tshub leej twg tau haus xwb. Es lawv ntaus hauv dej los? Lawv pheej qw kuv tias ntaus hauv dej lawv qhov ncauj thiaj tsis khoom. Leej twg swb ces hauv dej. Lawv ho rau haus mas, lawv haus lawv tab sis txhob lav zis saum txaj, lav zis saum txaj dab tsi hnav kiag li. Haus dej, haus kiag dej xwb. Xiab Miab los ces pom luag tej noj dab tsi los tig xav tias ntshe qab qab na, yuav noj muab rau no tias ub, nti plig plig tias plig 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 plig, tsis qab tias ne. Yog tias luag tej hauj lwm xwb no ces koj kiag yog tsis laib kiag no ces yuav tau. Koj yog Npawg Hwm tus mus xaib no, pais nrov yog muaj tus no koj tham. Muab koj cov faib li puas no thiab. Npawg Hwm tus mus xaib. Lawv mus xaib na, muaj tus mus xaib mus quas na, tub txib. Tus rog rog ne thiab. Yog mus nram dej no yog Tooj tsis ceev ces kuv qab los haus cawv. Ces kuv ua nram dej. Ua dej, da dej no nab xwb. Ntshai dab tsi na? Nyob tais quav tiag. Tsis pom qab ua cas me nyuam me me nws thiaj ntshai xwb, ho yog tias da dej tej mas lawv lub tshab ntshai. Tus twg tag hmo yus tsis zoo noj qhov twg los nws sawv nws los phov peb mas neeg tsawg tsawg ne yom. Nws tsawg ces yog yus mob yus ntsaj hu heev ces nws twb leeg nws mus de tshuaj puag tom tej tog tsev, puag tom tus niag maj muab mus khaws qe los ua ub ua no los ua nws nyab no nws thab niam hais qhov tias nws tsis tau luag, qhov nws tsis tau luag no mas yog nyuam qhuav kiag thaum nws tus me nyuam no nws los tau tus me nyuam no tus me nyuam quaj ces no tsis tau tu dua me nyuam ces thawj thawj tug xwb ces me nyuam mos mos ab no ces nws peb ib nyab no qhuab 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 me nyuam txaj ces nyuam tsis quaj nyuam tsis ntsia kiag, yau yau, tsis ntsia quaj hab, tsis tau ces ntsia khaub pig cas quaj li. Ua niag tub, ntshaw cas tsis ntsia, ntshaw cas tsis ntsia ces ntsia ces khaub pig khaub qauj, tub txog no, neb ces thaj liam neb os, khaum neb tsis qhau. Mos mos plab npuab kiag plab ib teg tag ces plab ntaug zog rov qab los thaij txoj kev. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa suav dlawg nawb, hnub no zoo sab lawm. Zoo sab ne, yeej tsis yuav tau qhov puj lawm, yeej tsis tau qhov puj coj yeej tsis mus. Txuj kev no mas dleb tag tag, dleb tag kev, nqe toj nqe hav, tau rau qhov tsav ub. Mej sim saib tim tej roob tid mas pub khawb mas tsis paub av lab ploog kho sab yim xwb, Nplog nyob puag ntsaag tej nuav. Mej sim saib na, tog txuj kev no nuav mas ua si tshaaj lom zem tag tag, hab zoo nkauj toj roob hauv pes zoo nkauj, kev ploog kho sab tag tag. Yog leej twg xaav pum hab xaav tuaj laam hlwb laam cua ntawm nuav los has txug Yeej Txwm mam coj mej tuaj laam hlwb laam cua ncig roob ncig hav ncig toj ncig peg li nuav kom mej nplooj sab nplooj ntsws kom nws zoo, kom hlwb los txhob kim taub hau, dlha dlha taub hau. Txawm tas ib khub nam txiv txawm tas sib caav sib tshe tag los tuaj ncig nuav tag ces ib chim zoo sab hab ces kuv ua ke hab. Ua ntawd ces tuaj ncig ua si ib chim zog ces zoo kom zoo yam dlaab qhov tsis zoo sab ces kwv tij neej tsaa suav dlawg, mej suav dlawg saib kom ncig no zoo nkauj tag tag lawm. Txuj kev no mas nkhaus, nkhaus los nkhaus cuag nab nce toj npaum tej sab pais rua Nyab Laj teb los hab no na, kev zoo tag tag li tab sis kev nws zoo zoo nce toj tag, nce toj 20 percent, nce toj 30 percent, nce toj 100 percent na. Mej tsoom nam tsoom txiv lam muab thaij coj rua mej suav dlawg saib mej paab txhab nqaag hab txhad le nquag thaij mus txug txuj kev twg txug xub kev twg los txhad le nquag thaij los rua mej tsoom nam tsoom txiv mej suav dlawg saib cov mej nyob rau txuj kev lug Mees Hoom Xam, Mees Hoom Xam lug rau Loos Phaj Npaas lug rau Mees Coom Phej. Ces txuj kev tshiab na, tshiab na, mej yuav tsum sib cog caum hab yam no rau tod tuaj leej tsim nws hab le nquag thaij dlaab qhov tsi rau qhov twg qhov twg pum zoo thaij los thaij rua mej tsoom nam tsoom txiv. Yog nyob rua ib sab ntuj kev dleb nws tsis tau lug txug tsis tau pum los ces leej tsim tub muab thaij tso rua huv no coj los tso rua peb suav dlawg tau saib tau pum. Yog hnub twg has tas mej xaav pum xaav ncig los mej lug txug mej hu qha, leej tsim tus neeg phem phem nraug tsis zoo nraug tab sis nws sab zoo hab nws yeej yuav tsum coj mej tuaj ncig ua si. Qhov coj mej mus ncig hab coj mej mus tham mas nws kam kawg. Kev tham hluas nkauj los hluas nkauj kuj coob heev, teb chaws nuav hluas nkauj zoo nkauj heev, tab sis xim tas coj qhov puj tuaj ces tsis tau tham ib tug hlo li. Tsis tau tham ib tug, tsis tau nag ib tug. Tuaj kev dleb mas tsis tau nag ib tug mas rov qab mus tsev mas lub zug mas qaug lais rov qab lawm xwb tab sis tuaj txug teb chaws no yog xav kom tau ib tug nag mam li zoo sab mus tsev ces lug nrug yus tuaj lug twb nag yus xwb, yus tseem xav mus nag lwm tus. Tsis tau ces Nej cov txiv neej yuav tsum hnov Yeej Tsim has thiab, Yeej Tsim yog ib tug tuab neeg kawg muaj quas puj, lawv tseem xav nag lwm tus has kam nplais hab. Tuaj dleb mus no mas yuav tsum tuaj nag ib thib. Nej cov txiv neej yuav zoo no ces mas peb cov poj niam muab qau hlais. Tom tag tag, nce tom tag tag. Dleb tag, kuv thaij qhov no nce nto saum roob rau mej saib. Nce tom nqi hav cov nab nqi lus lees rau ib qho niam ntxhais, vim yog luag nim tsuas cab kom rab me teb roos ntug koj tiag kom txhiaj zoo nkaus tshaj thiab ntxim hlub dua es txhiaj li muab txom me kev deb tuaj peem cia tuaj kuaj tau pom kom ib zaug es txhiaj nploos haj siab rov qab los nploos me ntsis txhiaj li zoo hlo los mog. Yog niam loos ntxhais es phim kev deb ua luaj, lam tiv ua deb no, vim yog kuv txhiaj li tau yus keeb tuaj tsis paub so los vim yog luag cab kom lub koob txhiaj yog tus zoo tshaj plas nyob rau roos teb no es nploos me siab nyob tsis tiag plawv nyob tsis tus mog es nploos siab dhia ntus. Haj yam li ntws kuaj tau tuaj pom thiab tau tuaj saib, txawm tias kom lub cev mas tsab hluas nkaus tsis nyiam thiab tsis kam, haj yuav tsis kam hlub los tsuav kuv tau pom kom ib zaug ces yus tsoob rau nruab siab ces rov qab yus xav li liam mus los nploos me siab txhiaj no qab hau huv mus nrho leej twg mus khwv mog. Nto plaws lauj, nto plaws saum roob, tom qab nqes tau. Nto plaws ces tig loo nqes tau na. Wb tuaj zaum no yeej tsis tau tham hluas nkauj, yeej tsis puag tug yuav maj maj los tsev, tab sis mas los txog ntawm no ces ho tias tsis xav los tsev na. Lwm thib yeej tsis mas twb tsis coj qhov puj, yeej tsis mas tuaj ib leeg thiaj li tau tham. Mas coj mej tsis nyob li mas yuav muaj peev xwm, muaj peev xwm coj los tham kiag tom tsev yeej tau li mas. Coj los tham kiag tod sis tawv cag hlau thiab tawv cag tooj es roob rauj khaub tsis zuav ces coj los. Poj niam no yog cov coj los hab ces ntshe nws ces ntshe tuaj muab yus saum ua cas. Ntshe cov coj kiag ib tug nqa plaws los ntshe nws ua tus qaib roj nqaij ntshe muab yus ua ntshe ntsoog tas. Xav kaj twb tsis tau coj twb tsis tau tham nws tuaj muab yus ua ntsoog tas yus nyob. Tej dab dab luag tej nqaij doog tas twb tsis tau hais yus. Qhov no saib mob mob plab li, pais tom hav khaub los rov qab los kab nce toj ces mus thaij cia. Lwm hnub yog tsis muaj yus es lawv tsis txawj taw kev ces muab qhov no tso lawm saib yus nce tau no. Nto plaws saum roob. Kev zoo nkauj tiag tiag. Yeej tsis teb mas. Koj puas tseem hlub kuv li thaum koj tsis tau yuav kuv? Hlub los mas. Dag tiag. Thaum koj tsis tau yuav kuv mas koj hlub kawg nkaus li thiaj yuav koj. Zaum no koj puas tseem hlub kuv li thaum ntawd yeej tsis? Cas hlub tshaj qhov ntawd lawm hab. Hlub tiag cov no nqis tau li tiag. Ntshai tiag. Kev zoo nkauj tiag. Tib lus leej rau ub tuaj fab rau no. Kav liam, yeej tsis, thaum wb tsis tau sib yuav, koj nim hlub kuv ua luaj li. Nim no txawm koj tsis hlub kuv los wb ob leeg tuaj tej kev no, luag tej tsis muaj kuv, kuv yeej xav tias koj yuav tsum nco xwb xwb os. Niam thiab leej txiv nyob mas nim mus tau txom me kev li rau ub rau no ua rhoov mab xav cov no saib ua kev kawm rau yav laus mog es sim neej nyob. Kuv qhov kuv daim tiab nto plaws puag saum duav, kuv ntxuav xuas dej ntxuav si tseem tsis quav thiab tuaj. Yog tsis quav ces cia kuv nyob tom dab.